Эбээн Бытантай улууһугар почта сибээһэ олохтоммута 10 сылын бэлиэтээтилэр. Бу долгутуулаах тэрээһиҥҥэ үгүс сылларга почта тиһиктээх үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит дьону наҕараадалаатылар уонна бу улахан кэрчик кэми кэпсиир саҥа кинигэ сүрэхтэннэ. Чекита суох сыралаах үлэҕэ, кылгас да өрдө сылларга эҥкилэ суох үлэлээбит үлэһиттэрин чиэстээтилэр, сэмэй бэлэх ууннулар. Кустуур бөһүөлэгин почта сибээһигэр начальнигынан 44 сыл үлэлээбит Мария Аммосоваҕа Кустуур нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатын иҥэрбиттэрэ бэтэрээн үлэһиккэ саамай долгутуулаах түгэнинэн буолла. Бу биһиги Сепсовар бары көрөҥөтө бииргэ ону бүтүрэмааммыт бастаан саккырга үөрэнэн бүтүрэмараммыт иккиэн хитиспитин хибэскиллээппит. Урут буоллаҕына эриэссэбэ нэдиэлэ үс саа дьахсыта. Тиэхиньикэ диэн суох буоллаҕа куруу салааскынан сылдьар буоларбыт, балыкыларбытын соһон. Өссө биир бэлиэ түгэнинэн почта сибээһэ 10 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах бастакы кинигэ оҥоһуллан тахсыбыта буолла. Үлэлээн ааспыт дьоннортон бэйэлэриттэн ахтыы ылан, оҕолоро билиҥҥи суох дьоннор оҕолоро, сиэннэрэ бэйэлэрин ахтыыларын биэрэннэр бу үчүгэй бэйэлээхтэн син хомуурунньук кинигэ тахсан кэллэ. Бүлүйдээх дьоро киэһэлэрин улуустааҕы сыл бастыҥ оператора диэн күрэҕинэн түмүктээтилэр. Лена Старостина, Илана Колесова, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай.